all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall fast to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Aduh, buset deh, ini pala ngapa ya, puyeng banget ya. Gua kata mah puyeng penyakit, tau-taunya puyeng gak punya duit. Ya ampun, apa yang gua harus lakuin biar gue cepet dapet duit. Mau ngerampok kagak bakat. Mau merah tuyul gak ada yang netein. Mau ngepet gak merah babi. Ya ampun, apa yang gua harus lakuin ya. Kasih petunjuk kek. Ini dia nih, gue dapet petunjuk bagus nih. Otak gue langsung terinspirasi. Di sini gue dapet inovasi baru nih. Harus gue modifikasi nih. Gue harus berimajinasi lebih nih dengan nih barang nih. Udahlah, move on. Otak gue udah cemerlang ini. Gue yakin banget ini dengan modifikasi gue pasti pelanggannya makin banyak. Tapi gue harus nyari orang nih yang masarin barang gue. Pas banget, Ol, sini Ol. Ada bisnis. Tenang, ada komisinya. Ya udah, sini gue bisikin. Set, lu punya pikiran begitu, Bang? Gua tahu di sini warganya jomblo semua. Mungkin orang sini masih mencintai tangan kanannya. Udah sana gitu lu, jalan. Wah, kalau masalah nyari orang urusan gua ada. Nah, ya udah. Gue yakin lu orangnya, sana kita jalan. Nyari Udah, orang. gua jalan ya. Iya, sana. Tenang. Lah, ono dia no, pecandu berat. Gue cari nggak tahu di sana dia. Ah, gue tawarin ah. Loh, ampas semua ya lu. Udah habis lu. Ada yang jual barang bagus nih. Tuh, yang bener lu. Ini gue bisikin. Sampai luar deh ampas. Iya. Bahannya bagus gak? Ya, lu cobain aja sendiri dah. Jadi ntar kalau bagus gua kesana udah gua beli. Udah, gue jalan dulu ya. Iya. Ya udah. Mobil. Lu bisikin apaan lu? Kepo aja lu. Wah, tahu di. Kepo aja. Iyalah, gua kan juga pengen Anak mami udah baik lah. Pulang-pulang. Tega banget lu, Baik. Ntar gua bilangin lu ya, awas lu, gua bagi-bagi lu. Mana tuh? Barang masih ada. Asli, mau dong. Bang, ini kan gak ada plastik apa? Hah, bacot lu. Di minimarket aja nggak pakai plastik, di warung sepi begini lu pakai plastik. Ah, nggak ada. Ah, benar. Buset, tuh bocah doyan juga. Bodoh amat, yang laku. Wih, ada apa boy? Barang masih ada? Masih boy. Bahannya naga nih. Ya ditanya, ketagihan dah lu. Mau dong itu? Boleh. Mana boy? Ini satu. Kecil deh boy. Ya, Ya boy, selamat bersenang-senang boy. Laris.
Yo man, kita pesta lagi, Yo, boy. senang lagi. Asik lagi. Yo, man. Bang, lu bersenang aja lu di mari. Makin ngagetin gua lu. Lu ngapain bersenang di mari? Buset deh, gua geran tuh mah. Lu di rumah gerah. Gerah. Nih bang, Ngapa? pengen ngomong sama lu ya. Mau apaan? Tadi gue lagi nongkrong ya. Ya. Ada PL datang nih. Katanya tukang warung jual narkoba. Narkoba apaan dia jual? Itu sabu. Dia Wah, bisikin, sabu. dia bisikin gembel. Yang bener lu. Iya, gue nguping dikit dah. Kagak salah denger lu. Agak. Bener dah gua. Togo ngapa jadi bener Iya. banget itu dia jual-jual gitu. Tolong banget. Gimana nih bang? Udah gerbek aja, gerbek. Udah, ayo lah. Ayo kita keluar dah. Ayo. Bukan main dah ah. Seneng banget ya kalau begini. Parah gua mah kagak ada puyeng-puyeng kalau begini nih. Lumayan. Banyak juga nih. Buset. Tahu aja tuh anak dateng. Oh, Cair nih kayaknya nih gua nih. tahu aja lu. Oh, tahu lah gua. Nih, Kan gua dandes sendul. kemarin gua ngomong ya kan, lu cariin orang dapat komisi. Nah, lumayan bol jualan gua. Nih, komisi buat lu. Mana? Apaan 1000? Buat beli rokoknya kagak cukup. Buset, emang buat apaan sih banyak-banyak? Ntar gua acak-acak nih warung nih. Ya nih, buat lu. Wih, ini baru mantep. Seneng nih ramanya. Yoi. Balikin lagi Balikin 1000. cewek gua. Balikin lagi di sini. Udah. Gua balik ya. Makasih. Oke. Seneng kan kerja sama gua? Bisa didemin anak nih begini. Emang bang, nih tukang warung bikin kecamatan kampung kita aja nih bang. Setan doangan nih orang nih Udah, Bang. malu-maluin aja. Pengen jepit aja ntar mulutnya. Ya, Iya. liatin aja tuh Udah lah. ketempeleng sama gua. Bantai bang, bantai. Gimana Bel, bahannya enak gak? Lumayan di sini banyak. Wah sama nih. Lemes, bikin lemes. Iya bang, Kati sama gembel. Kita jadi saksi aja nih bakal tukang warung. Lu ngapain lu pada di sini lu nyender aja lu? Ayo udah buru, lu udah ngapa lu? Nah, lemes banget gua. Ayo lagi lu ngapa lu pada Jadi saksi. Ikut gua gerbek. Gua lemes bang. Jadi saksi Udah, berdua. Ayo. Ayo. Lemes banget gua. Buset, ada apa nih rame-rame bang? Udah bang, langsung aja bang. Ayo lu kata aja nih. Lu jual rokok kan lu? Kagak bang, beneran. Bener, lu. Udah bang, gua jual Indomie doang bang. Oh, Sama gede es. nih. Beneran Bener, kagak. udah bang, Kagak. Wah. Kagak. Geledak. Udah, beneran, Bang. pinjam gimana? Bilangin kalau nggak ada. Oh yaudah. Bener bang. Kagak gua kagak jualan apa-apa, beneran. Gua cuma jualan es doang. Percaya sama lu Sama rokok. Parah banget gua jual kopi-kopi doang. Tega bener lu. Itu jampi jelek banget. Emang dari kemarin juga udah jelek, dari dulu juga udah jelek, gua udah apain habisnya. Parah banget lu. Jangan bang, lu mah tega bener jadi orang. Saya lu laporan banyak lu. Bang, kagak ada barang buktinya ini. Bangunin. Udah ya, langsung ya. Nih. Bangunin. Bang, jangan ada enak bang, lagi. Orang-orang berani nggak ada nih bang. Beneran kagak Ada bang, kan nih? kagak ada, beneran Nih, bener. nih, ada nih. Kagak bang, tega banget lu mah, saya. Aduh, Buat lanjangin semua nih. bener bang, kagak bang. Kosong kayaknya bang. Parah banget lu, gua sampai telanjangin begini. Barang buktinya mana nih? Hei. Ada apa nih rame-rame? Lama-lama bersih aku. Ini juga nih, ada saya nih. Dia narkoba. Hah? Narkoba? Iya lu juga tahu. Narkoba apaan? Aku juga tahu dia tadi cuma mau gua lagi bahas. Buset dah. Dia bukan jualan narkoba sabu. Apaan habisnya? Bang Toguk tuh jualan sabo. Lah, Sabun bolong. bener lah. Dah lu tanya aja sendiri. Itu salah ya denger ya. Ya. Wah iya, gua jualan sabun bolong. Lu kalau nggak percaya lu tanya no, Kate sama Gembel. Tadi dia beli makanya lemes. Wah, lu parah lu kita buaya lu. Nanti gua salah Wah, info. lu nih. Ini dia nih gua pitanya nih, wah parah nih dia yang ngomongin dari parah. angin nanti. Wah, parah banget lu. Lu parah lu.
Buset, tega banget gue main telanjangin aja. Masih? Betul mau? Tadi nelanjangin gua lo, dasar jam lakon.